nang kasih cabe. Wah. Sarapan pagi ini kayak balungan. Sarapan pagi menunya lauknya agak rawon tapi rawon tulangan. Bismillahirrahmanirrahim. Buntut lembut. Lalapan lembut banget. Lembut. Lembut banget. Balungan ternyata enak dimasak rawon, bumbu rawon. Bumbunya itu meresap. Dagingnya itu empuk. Empuk banget. Empuk. Bumbunya itu meresap sampai dalam-dalam. Makan.
อืมอืมปุ๊บอืมอืมมาละปั้นอืมอืมอืมมากอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอ่ะอืมอืมอืมอืมอ่ะยังอ่ะอ่ะ
Alhamdulillah. Minumnya air putih. Air putih itu banyak lebih baik daripada minum teh, kopi, ya itu bagus air putih. Alhamdulillah, makannya sudah habis. Sekian dulu, sampai ketemu lagi di video berikutnya di channel Ari Dukun HP. Jangan lupa subscribe Ari Dukun HP. Sampai jumpa.